Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, khŏm tơ ƀuôn sang khăp ing tơlơi mơđung hăng tơlơi yơt lê, mơtă mơtăn kơ tơlơi ră ruai, grăp mơnit mông, grăp tơlơi bĕ met wa. Anŭn tơlơi anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbơi, mơi ƀu hmâo tơlơi mơak ôh, yua hơget lĕ, yua dah kơ mơi čang rơmang lŏn ala ta hmâo tơlơi rơngai, čang rơmang ană čư̆ čan ta hmâo tơlơi đăp năng. Anŭn anai kơ mơi kiăng. Anŭn mơi mơđung hăng tơlơi yơt lê anai grăp mơnit mông grăp lĕ, riăng hrơi ƀlĕ, kiăng mơtă mơtăn, kiăng rĭm čô kơ ană ƀuôn sang Dega ta anăm lĕ luh, kơ anăm plư, anăm tŭ ai kơ tơlơi čang rơmang ôh. Yua dah kơ tơlơi čang rơmang yơh pia tơlơi hơdip kơ ta. Tơdah tơlơi hơdip kơ ta ƀuôn sang, ană tring, plei pla ta pô ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh. Ƀu hmâo anŏ tơkơ̆n ôh, tơlơi anŭn anai sơrai luč. Tui kơ hmâo ƀuh mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng tơlơi pơhing ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ, lăng tơlơi mơthưr kơ mơi ră lê anai lĕ. Đa kơ ñu Yuan yua bình luận tơlơi čih tơña, lĕ kơ lĕ kơ tơlơi mơi ră lê anai. Ñu lĕ kơ bruă lŏn čar ta rơngiă sui laih. Hơget ta kiăng tŭ rơgŭ dơ̆ng. Ñu anŭn tơlơi ñu bình luận kơ mơi. Anŭn mơi bơni tơ ih mơ̆ ayŏng adơi met wa ah, ană mơ̆n plei pla. Ih thâo laih, lŏn ala ih rơngiă, dram gơnam ih rơngiă, samơ̆ mơnuih, kơnuih tơlơi pơmĭn, tơlơi phiăn ih ƀu thâo rơngiă ôh. Yua anŭn anai ñu ƀu thâo rơngiă anai yơh, ih dưi ngă kơ lĕ mă kơ lĕ kơ abih bang. Rơnŭk anai ih ƀuh, abih dram gơnam lŏn ala anai. Ƀu hmâo bruă kơ ôh ñu tơ hmâo mă. Ih ngă sel đôč ñu hmâo. Anŭn yơh. Yua dah hơget kơ mơi kiăng lĕ anŭn tŭk ngữ kơ kâo Yuan ñu lĕ mơ̆, không làm mà đòi có ăn. Anŭn pơhmô tui ih kiăng huă asơi. Ih thâo lĕ ih ka ƀu hmâo asơi ôh, tơdah ih ƀu ngă ôh, ih hmâo mơ̆ asơi huă ih hă. Ih ƀu ngă hma pơčŏng glai ôh. Ră anai lĕ ih khŏm čŏng hma. Mă čah glai kah, ih thâo pla mơnơ̆ng, pla mơnơ̆ng kah ih thâo mă mơhŏ glai. Tui anŭn. Anăm pơmĭn ôh lĕ ră anai ƀuh lŏn ala ta luč lĕ ta ƀu dưi ngă ta. Ƀu ih ƀu dưi ngă hơget tŭ yua ih hơdip lŏn ala anai. Dŏ amĭ ama ƀă pơ kơ ta pơjeh ơi yă ta, pơjing lĕ kơ ta, ƀă lĕ kơ ta. Truh amĭ ama ta, truh ayŏng adơi amĭ kơnung djuai, met wa khŏm tuan ta lĕ hơget tŭ yua. Tơ ñu pơjing lĕ ta. Ñu pơjing lĕ ta lĕ kiăng ta thâo hmâo tơlơi pơmĭn. Ñu pơjing lĕ ta lĕ kiăng thâo ta ƀuh ƀơ̆ng. Ñu pơjing lĕ ta kiăng hmâo ană tring, hmâo plei pla. Anŭn ñu pơjing lĕ ta. Kơ ta dơ̆ng lĕ hiư̆m pă, ta lĕ ƀuh lĕ anai lĕ lŏn ala ta abih lĕ kơ ta kiăng ƀu kiăng ta. Hmâo ôh. Lŏn ala ƀơi mơta ih abih samơ̆ tơlơi pơmĭn ta ñu thâo abih ôh. Tơlơi dưi ñu ƀơi anai, tơlơi dưi lĕ mơ̆ng tơlơi pơmĭn, mơ̆ng bruă ngă. Ih kơjăp tơlơi pơmĭn ih dưi ngă. Mơta ih ƀuh lu mơta ih ƀuh. Anŏ djai ƀơi mơta mơ̆ ih huĭ, anŏ ih huĭ anŭn ƀơi mơta mơ̆ ih ƀuh. Tŭ rŭng ih ƀuh ƀơi mơta mơ̆, anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ih dih, ih khŏm pơñen. Anŏ ih ƀuh anŭn. Biă hăm đar, anŏ ih ƀuh anŭn tơlơi dưi kah. Tơ anŭn anŏ tơ ƀuh anŭn met wa. Anŭn anŭn abih bang bruă mơ̆ng ih thâo pơñen ơi yă ih pơmĭn kơ lĕ tơ kơ bruă lŏn čar ih mơ̆ng pă ih dih. Tơdah ôh, kâo rai mơ̆ng Mi lah, mơta ih ƀuh mơ̆ng Mi, ih hmâo dŏ pơ Mi ôh. Yua dah ta dŏ ƀơi lŏn ala ta pô yơh. Anŭn mơi kiăng yơt lê kơ ayŏng adơi met wa plei pla ta lĕ lŏn ala ta rơngiă laih ta ƀu dưi tơgŭ dơ̆ng tah. Hơget tŭ yua ta tơgŭ. Anŭn ñu lĕ. Anŭn kơ mơi tlaih čun brơi ih thâo. Ih ngă kơ ñu hmâo. Ƀu hmâo pô hlơi ôh ƀơi ala anai kiăng ƀơ̆ng đôč, ƀơ̆ng čơnap, thâo pơmăn, ƀơ̆ng đôč đač, ƀu hmâo tleh samơ̆ ta tleh sa đôč. Bruă kơđi čar, tơ anŭn yơh. Yua dah tơlơi tŭm klŭm ih ƀuh, tơlơi ta ƀuh ră anai, ta ƀuh huĭ sel đôč, ih ƀuh Yuan djă phao, ih huĭ mơ̆n anai. Ƀuh kơnuk kơna cộng sản anai hiư̆m pă, ƀing kơnuk kơna ñu čut săn ao mơtah, ñu nao pơ sang ih, ih huĭ mơ̆n, anŭn ih huĭ, anŭn mơta anŭn ngă. Samơ̆ tơdah ih hmâo, ih hmâo mơ̆ mơtian, mơtian ih ƀu pơmĭn ôh, tơlơi pơmĭn ih ƀu pơmĭn ôh, anŭn ih ƀuh mơta ih kơnơ̆ng djai pô. Ka ƀu lĕ djai pô, sai huă ih pô ih rơyă hlâo yua ih huĭ mơ̆. Tơ anŭn ih rơmô sa. Anŭn brơi ta pơñen mă mơ̆ng tơlơi pơmĭn. Dưi, dưi, dưi khŏm hmâo yơh. Yua hơget tơlơi dưi, ta thâo lĕ ơi yă ta đưm đă hlâo ta mơ̆ng pă ta. Ƀơi anŭn tơlơi dưi ta. Ta ƀu djơ̆ mơ̆ng Hà Nội, ƀu djơ̆ mơ̆ng Mi, djơ̆ mơ̆ng Prăng ôh ta. Djơ̆ mơ̆ng Trung Quốc ôh. Ta lĕ mơnuih phŭn ƀơi anŭn yơh. Yua anŭn ta hmâo tơlơi dưi. Ta ƀu hmâo huĭ. Khă dah ta djă rai phao rai pơnah ta anŭn mơ̆, rai tlŏ ta anŭn mơ̆, rai djai ta ƀơi sang anŭn mơ̆, ih kăn huĭ. Yua hơget lĕ. Ih ƀu djai ƀơi anŭn laih. Ih mơnuih kơbiă ƀơi anŭn laih. Ih arăng yap jing sa čô mơnuih pô lŏn. Mơnuih keh găl lŏn ala. Ih ƀu djơ̆ mơ̆ng dih mơ̆ng anai, mơ̆ng anai. Yua anŭn tơlơi găl. Yua dah rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Rĭm mơnuih ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Đa ih thâo mơ̆ ayŏng adơi plei pla ta hiăp. Ƀuh lĕ ƀing duôn tha kơ krŭ laih đưm tơ kơ ƀu dưi, ta ƀu dưi kơnơ̆ng anai ta hơdip tơ phi ƀơ̆ng đĭ. Pơ tơdah ta hơdip kơnơ̆ng lui mơ̆ng tha đưm ñu krŭ lĕ tŭp anŭn ƀu dưi ta anŭn hă anai ta hơdip kơnơ̆ng pih ƀơ̆ng hơget tŭ yua ta hơdip ƀơi anăp. Ta ƀă ană lĕ kơ hlơi. Čô čĕ brơi brơi kơ hlơi. Tơdah ih sa čô ama, sa čô ơi. Ih mă bruă ƀu hiam klă ôh. Ih ƀu thâo ngă kơ čong ƀơi kơ dlê. Pơhrăm kơ ñu, hiư̆m pă ñu lŏ kŭ mă ih, ñu mưč kơ ih. Ama pơtô ơi mluk anai ñu lĕ. Tơlơi ƀing ih pơjing lĕ kơ mơi anai, ta hmâo lŏn ala, tơlơi pih ƀơ̆ng ƀu hmâo. Či đuaĭ mă bruă tal pah, tih pah anai ngă hlŭn rơgrăp, rơnŭk grăp thŭn grăp blan. Anŭn ñu ih kơ ta ƀu yơh. Pơ tơdah ih ngă bruă anai tơlơi anai wơ̆t tơlơi tơnap wơ̆t tơlơi ih kơ nao yơh, tơlơi dưi hiư̆m pă. Ană tring ƀôn sang Dêga ta, arăng tơ bơni. Tui hăng ơi khua đưm đă ră hlâo dih, ih ƀu hăm ñuăl ƀu yơh. Arăng dŏ djă nanao anăn tơ ñu tŭm bruă kơ ñu ngă djơ̆. Pơ anăn ƀing pơkŏn arăng dŏ djă mơ̆. Ƀing ƀrưh ƀing anŭn dŏ djai đôč kơ mơ̆n ƀă. Arăng dŏ djă anăn ñu ƀu yơh. Ta ră anai ôh hmâo pha ră lăm mơ̆n. Ñu ngă tŭp anŭn laih ñu tui kiăng. Pơjing laih tŭp anŭn. Djai pih sang anŏ gơ̆. Laih dơ̆ng, wia mơthom kơ djai lăm mơ̆n. Ră anai gơ̆ mă bruă ñu ngă tŭp anŭn ta ră anai ta nao bĕ. Anăm huĭ ôh. Kơ tơlơi rŏh. Rŏh anai tơlơi phiăn ñu, ñu kiăng djai tơgrăp hrơi mơ̆n. Ƀu djơ̆ ih ngă bruă kơđi čar anai ôh, ƀu djơ̆ ih pơdah tơlơi soh kơ ñu ôh, ƀu djơ̆ ih nao phu phat kơđi Liên Quốc dih. Pơdih pơ anai ôh ñu hil ih. Ih dŏ sang hĭ ñu hil mơ̆n kơ ih. Yua kơ ñu lăng ih ƀu djơ̆ mơnuih kơ ñu. Ñu kiăng djai yơh. Ñu djai anai kah ñu thâo mă lŏn ala ih. Ñu djai anai kah ñu thâo prai kơnung djuai ih. Anŭn mơ̆n ƀă, anŭn tăm tăm. Kơ ih anăm huĭ ôh. Anŭn brơi ta lăng. Ta ƀuh tơlơi hmâo, ta hmâo hmư̆, tơlơi mĭn, lŏ ta hmâo tơlơi mĭn. Djơ̆ ih ka. Hiư̆m pă anai Yuan lu anai chính thuật ta ngă hiư̆m pă, hiư̆m pă anai. Ta ƀuh la trôm kyâo, ih lăng hơbĕ jông, anet đôč jông, anai yơh. Kơ mô tô ƀiă brơi ană ƀôn sang ta thâo. Samơ̆ hiư̆m pă, kyâo kơƀah kual. Rơbuh mơ̆n. Anŭn lĕ ta trôm. Ta mĭn lĕ jông ta tlăk đơ anai đôč ta lĕ trôm kyâo ƀu jông. Krong kyâo mơ̆ kơ jông. Ră anai ta hmâo pha ră anai. Mơnuih Yuan ih lăng lu yơh Yuan. Rơdêh dŏ ñu hmâo, dêh pă ñu hmâo anai yơh. Ih mĭn ƀu dưi kiăng ngă kơ ñu ôh. Či ƀai ta dưi ngă kơ ñu, ta yua tơlơi gao. Ñu djai yơh. Anŭn yơh tơlơi plơi pla met wa. Ƀing ih anăm rŭng răng, anăm huĭ ngă ngă. Hlơi thâo hiăp, hiăp. Hlơi thâo mơthưr, mơthưr yơh. Hlơi thâo ur, ur yơh. Rơnŭk anai. Yua dah tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi ƀuh, tơlơi phara. Pô đa tlâo pơdơ̆ng tơ anai, pô anai pơdơ̆ng tơ anai, tui đa ayŏng adơi ta anai ƀuh yơh. Đa nao hăng tơlơi đaŏ. Đa nao hăng bruă kơđi čar. Đa nao hăng tơlơi gum gôp. Đa nao hăng tơlơi hrăm ar. Lŏm ta anai lĕ nao. Samơ̆ abih bang anai sa kiăng djru kơ ană ƀôn sang Dêga sa lu yơh. Ta anăm mơmuč ta pô. Ta ƀu lĕ lui ƀơi Yuan ñu pơkah ta pô. Ta ră anai ta pơkah ta pô hơget tŭ yua. Huĭ dah kơ ră ruai ƀing ih sem lăng ƀing tŭ mă bruă ră anai, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t Việt Nam, ƀing ñu tŭ pơkah. Ƀing anŭn tui ĕp kah tơpul, thâo čih ĕp tơpul anai tơpul adih, ih lăng yơh. Hlâo adơi Yuan yua 100% sơ̆ ƀă. Yua kơ mơ̆ng ñu hmâo tơlơi hil. Thâo pơkah kŏp đôč, thâo pơgôp đôč. Thŭn anai ñu lĕ hmâo tơlơi hing ang, hmâo tơlơi dưi, ñu dŏ prăk ñu, arăng hmâo nao kơ ñu. Ƀrư̆ thŭn dơi, ƀrư̆ thŭn dơi ñu tha tơ hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn arăng hmư̆ tơlơi hiăp ñu, mơ̆ng blung. Mơ̆ng anai hmư̆. Ha thŭn ih dŏ ƀlŏr kơ arăng, ha thŭn, dua thŭn ih dŏ ƀlŏr kơ arăng. Tlâo pă thŭn tơ abih tơlơi hơdip ta, ta anăm dŏ ƀlŏr mơ̆ hă. Arăng mơ̆ng yang mơnŭn arăng ƀu hmư̆ tah. Arăng dŏ lăng kơ bruă arăng ngă jing arăng lăng dŏ ƀlŏr jing arăng hmư̆. Anŭn bruă kơđi čar čar mơsĕ mơ̆n. Dŏ ih hiăp mplư. Dŏ ih lĕ tơpul mơi anai hmâo tơlơi dưi lah. Mơi đaŏ kơ mơi anai djơ̆ hmâo ih dưi lah. Ƀu pă. Ră anai ih ƀuh. Brơi tui ĕp tơlơi gum gôp. Gum gôp kah ñu dưi jing. Kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai kah mơi tơlơi kơnang. Anai ră anai lu tơlơi đaŏ. Đa đaŏ Ơi Adai Yêhôwa, đa đaŏ Ơi Adai yang čư̆, đa đaŏ Ơi Adai yang lŏn. Tui ƀing Yuan anai ƀuh. Lu tơlơi đaŏ hơnai. Anŭn ană ƀôn sang ta đaŏ yơh, kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai. Ƀu thâo Ơi Adai ƀơi. Ơi Adai lŏn ala hă Ơi Adai Yêhôwa adih, ƀu thâo krăn ôh kơ đaŏ đôč anai. Samơ̆ ñu thâo ƀuh, ƀing ñu lĕ abih kơ luh tơlơi arăng plư tơ ñu. Čuai plư, tơm đaŏ kơ tơpul hăng tơlơi mă bruă lĕ đaŏ kơ Yuan, Yuan kiă kriê hiư̆m pă, Yuan tơm tiap tiap lĕ. Ñu thâo ƀuh lĕ. Boh hră mơsĕ. Tơlơi pơhiăp mơsĕ, tơlơi pơtô pơhiăp Ơi Adai mơsĕ. Anŏ phara či ƀai, phara tơ bruă ñu ngă dih. Anŏ ngă anai yơh, ta huĭ, ta răng. Anŏ hiăp mơsĕ sel đôč yơh, pô anŭn đaŏ, pô lĕ Ơi Adai, pô anŭn Ơi Adai, pô Ơi Adai, samơ̆ tơlơi bruă ngă dih. Ƀu pia kơ jơlan kơ jơlan plai. Đa lu mơnuih lĕ, Yuan kơ bruă Yuan kơ ñu lĕ, kơ ta đaŏ hăng ñu. Ta đaŏ dăng Đêga dăng Jrai ta Yuan ƀing nao ta. Ta Yuan ñu dŏ hăng ta hiư̆m ñu brơi git ta tơlơi đaŏ hă. Yuan ñu brơi git ih tơlơi đaŏ. Samơ̆ Yuan ñu ngă hăng tơlơi mơneč. Ñu mă ha čô đôč tơpul dăm rŏt ta lĕ mă yua Sơkô Hơni thơ. Ih mă hai pơtao ñu anŭn, Yuan dah ta Jrai ta lĕ ƀing hơnai Yuan tơ mục sư mă hai pơtao ñu anŭn. Nao kă hai pơmăng ñu tih anŭn. Abih bang ƀing tơhan ñu anŭn, ƀing phung ñu anŭn, phung djim abih abih yơh. Ƀu hmâo pha rai lăm mơ̆ Yuan ngă ră anai ƀu yơh. Anŭn yơh Yuan hơnai ñu pơkơtưn brơi ană ƀôn sang Đêga ta. Pô dih ngă mục sư, pô dih hrăm ha blan, klâo blan. Ha thŭn ngă mục sư yơh. Tă brơi bằng cấp yơh, pơtă cấp brơi thầy yơh, tui hyu kơ dih hyu kơ dih. Kơt ñu yơh, ñu kiăng yua anai yơh, ñu tui ƀut ană ƀôn sang. Yơh ană ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free mơjưh tơlơi yơh lĕ bơni ta ƀan lŏn ala, ƀing ih anăm huĭ ôh, anăm tai ôh. Brơi ih thâo pơñen. Abih bang bruă ih yua tơlơi găl, ih anăm huĭ kơ arăng. Bruă lŏn ala ta pô sĭt mơ̆ ƀă. Tơlơi čang rơmang brơi ta kâo ta ih. Wơ̆t kâo wơ̆t ih, brơi ta ƀuh. Sem lăng kơ bruă hlơi mă bruă kơ Yuan. Hlơi bruă kơ Yuan ñu huĭ yơh. Tơdah ta bruă, bruă Đêga ta hmâo huĭ. Wơ̆t djai wơ̆t hơdip ta hăt lĕ mơak wơ̆t lĕ wơ̆t wa. Kơkuh bơni wơ̆t wa, khŏm ƀôn sang.